sa martang yang nahohom hita di bagasan rohat tabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tahamulate hoddo perdalanan di partikian di naboi hita mangula nasa silaon manipat samingguon. Debata patuduhon panarehononna diaka ulaon. Panguluan dohot perdalanan ni parsaripeota. Alani tamado hita pasahaton pujian dohot olop-olopta. Marsurak mahamu marlas ni roha. Jala puji hamu ma Jahoba. Marlas ni roha mahamu manobba Jahoba. Roma hamu tujolona jala marsurak mahamu marlas ni roha. Boto hamu ma Jahoba do debata. Ibana do namanoppa hita. Jala ibana do napuna hita. Bangsona dohita jala biru-biru na dipermarahi ibana. Sudedo taruli didenggan basa bagasta rumah tanggata ama ina yana kota nang hobar jabuta tahalason ma parjupangata dohot dongan saha porsiaon di bagasan joroon ma rende hita sian nomor 723 esada do ayat 3. Dengan basani Jahoba dohot holong ni rohana somar sudah di parpunguan rap mangan mardala-dalani manang laho modom nang dung hehepe asa toktong monang ibana marolopolop aka parsipaduan di portibion marede mahitasian bukwede nomor 200 esada do ayat 2. Ooh.
masa godang naung di pasahat ni debatatu hita ima makir pasih hita laho borhat marsi hohot mangula ulaot tadi rodon yari nang logo nyari na tau pasangap debata masa godang ulaot tadi pasahat debata di tongani bagasta di ulaon na pahisaton parngoluon di inganan namaragami sai taingot matoktong marguru hita tu debata asa gawe sondang nuaing tamasuh hido bulan Juli di patomu-tomu HKWP do bulanon dohot tema marsi hohot mangula tu debata jala mangulu hobar tu lomoni rohana alani tajahama ayat bulan Juli natar surat di 1 Korintus 15 ayat 50 lalu. Otpe habu aka dongaku na hinaholongan marsi hohot jalaso muawa mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani di aiboto hamudo dang magopo halajon muna di bagasan Tuhani tahalason ma parpunguan di tikyon pamujot tanang ma di bagasan lasni roha dohot olop-olop marede mahita. Puji hamu jauh betutu berdenggan basah porasi rohasa lelenai berdenggan basah porasi rohai ingot tok-tok aleh tunikun sudena denggan nadi pasogop di patatu dengan rasana duna panguluhun Datung ado pargo kutukun damar tudusan tutuhan debata di surgawi sun hinagogoy sun Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadian atu mopalangi dohot tanoon amen nungati buhian di darohaku Jahoba ninna ibana do haholongon salaleng-leleng na hubahen makaholongi ho dibaheni huaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
yang mahita. Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Salehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong. Tabay mahaporsiaon nami ganup ari. Asalam togu. Lehon madihami holong ni roha na sumar pangasi. Asa holong roha nami doho di dongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Saya oloy mapangidoan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Yesus manjoho pardosa sairu, tu Yesus mi nabasai, bege panjona sotung togangu, tu musi puluai, bege mai. Yesus manjoho sai pos marom, bege maon sadarion, akan alo jana sorat sairu, ai di pasunang nang ho. Bege mai. Tatangihon mapati ni debata di mingguta sadarion. Ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di turuni tano. Yang gotunggabe si sebaon manang sioluan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna. Aihona uhum na dosogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui. Dina ono mari ma ulahamu nasa siulaanmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo didasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi pangisi ni hutani halak pe. Namangebati hutam. Ai di naono mari do di toppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di bahani do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapam mudonatorasmu. Asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maraloho dongan mujolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa manang naposona boru-boru.
manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu songoni masa narak mangidogogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi amin mare dehita si Pangulua say topot maawon say unang manada usian rahakon Rosi Pangulo Rotibu main maaw anak pututu dohot mudarmi buria iya sungun hapas maaw Ias tutu Ias tutu Dohot mudarmi buria Ias sungun hapas maaw Gugurimu larmi papatar dia Tondi margo lui Tukang menunggu Rosi Pangulo Rotibu main maaw anak pututu dohot mudari buria iya sungun hapas maaw Ias tutu Ias tutu Dohot mudarmi buria Ias sungun hapas Jongjong dohita diadopan ni debata para siroha namarnida toru tu bagasan rohata ai dok di poda 15 ayat tolu manata manonggor domatani Jehova tu lihat portibion marnida halat na jahat doho na dengan maroha sialani tapauduk jala tapaseret marohatta jala taukap roha parbagasatai huhut usehon manasa dosa pangalasion maradopod dongatta sabagas tu inata tu amata tu yanakota natorasta be nang tu akadongan jolma be
tonga ni bagas nariko tu aka yang lakon nang maparaleson si panganonon tu linggan lausongoni aka patikian napatutup aka rumah tangga nami sahirama kurang dong patikian mamariman nakuang tonga ni bagas dohot di parsa laun juliana dongan serta siala ni resep minum ale Tuhan parasi roha asim roham dihami Atong tatopo timado satta diadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roha mida hamatean ni pardosa. Mula manian parjahati itu madikot dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen dipangido hami. Saya sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonot dohata ni Jehovah. Unang homa biar ayahu dosi luluhon ho. Nunga pola hujaugo armu ahu napunaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mared de mahita. Oh
epistel di minggu sadarion imana tersurat di Yesaya onoplonom ayat 10 1 ayat 14 tajahama marsikat sorin marlas niroha mahamurap dohot Jerusalem jala marolopolop mida ibana sudehamu ale akana holong roha di ibana marlas niroha situ marap dohot ibana sudehamu ale akana marsak roha mida ibana nasailaon jala maha sian bogot di aka apul-apul nai asamar sobar hamu jala marsabam di roha sian hina godang di hamul yang wenai ai songono dohatani Jahoba idama ahu patangoton tu ibana hadameon songon batang aek godangna jala songon sungai nasirnip humalian ni akka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala di dideng-dideng na hamu diapuanna sangani doa mengapuli hamu songon tahe di bagasan Jerusalem dohamu parapul sogot jala iadung di dahamu songoni gabelas marohamuna jala martubur holi-holi muna songon ikau rata gabe patar tartanda tangan ni Jahoba tu akana posona jala rimasna tu akamusuna ido sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jala naopiopsa amen maredde mahita Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon idong atas saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea seto di porbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumana bernit di pangoman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua no torudung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul siamon ni debata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani Lisima ibana e pamamulak sogo tutanoon
manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan hala Kristen akkana badia. Dohok dihasesani dosa. Dohok dihatai namandok. Mula manguluso didangi halat naung mate. Dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Tapi gima pokal grup sian keluarga Samosir.
Horas. Shalom. Shalom. Selamat datang ma di kita di bagasan Minggu Sadarion. Tarlumobi di hamu ruas naudopero madohoti ibadah permingguan di gereja tak di bagasan Sadarion. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon. Naparjolo goar ni mingguta Sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis doho topik gabetinopan ay baru Galationom ayat 10 sada 1 ayat 10 lalu. Napaduahon permingguan keluarga Sadarion minggu tanggal 6 Juli 2025 di Patupado permingguan keluarga di Manogot di Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB dohot diarian Marbahasa Batak pukul 7.30. Laos disi tapasahat ma amplop pilihan bulanan manang tahun naong di parade amplop jala hobar tu hasil pembekalan parhalado Senin Selasa 12/1 Mei 2025 taringot tu peningkatan pelayanan melalui keterlibatan keluarga di bagasan permingguan keluarga Manogot dohot minggu arian khususnya di Pakabuasion haretau dohot Bapungu pilihan alani di permingguan bulan Julion tu Pakabuasion di pasahat tu week 5 napatuluhon pilihan amplop gotilo dohot tahun transformasi 2025 Sadarion minggu 6 Juli 2025 tapasahat mapilihan amplop tu kebutuhan akaulaun nihuria namar pardomuo tu pesta gotilo doho tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasahat mai ditiki masih jalangan di parade do inganan di labung ni pitu harwar. Na paupaton dana na sorang na di hari Jumat 27 Juni 2025 di bahasa-bahasa hotuhataro sadada dana bawa di tonga-tonga ni keluarga Amang Rogate Silitonga Inang Claudia Margareta Borus Silalahi alamat Nasida di Jalan Haji Bakri nomor 45 RT 4 RT 4 Pondok Bambu Duren Sawit Wik Tolu Ipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna napalimahon ruas nihuria nataba mamuka Sadarion minggu 6 Juli 2025 gabe ruas nihuria tama dihuria kawe Mampang Perapatan ima saudari Graciela Glorianda Borus Saragi alamatna Jalan Duren 3 Selatan nomor 20 RT 8 RW 2 Kalibata Kecamatan Pancoran masuk Wik Tolu Narosian Gereja HKBP Tegal Alur Resort Kalideres tatamiako ma gabe ruas na aktif di huriata on pinangido ma tunasida asa jongjong di ingananna malate. Terima kasih, silakan duduk. Napaonopon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir dalam warta. Pertanyaan week di hari Selasa tanggal 2 Juli 2025 memuka pukul 10.30 WIB. Patu paudo pertanyaan week di week 2 di bagas ni keluarga G siahaan Inang Boru Pasaribu maringanan di konsistori week 4 di bagas ni keluarga D Manulang Inang Boru Sibolon di Jalan Siaga Bappenas nomor 6 RT Sada RW 4 Kelurahan Pejaten Barat Kecamatan Pasar Minggu. Rap mahita madohoti partangangani tarlumobi turuas ni week 2 dohot week 4. Pawaluhon seminar transformasi lansia dalam rangka penyambutan Parhayon Lansia HKBP Mampang Perapatan tahun 2025. Maka pada hari ini Minggu tanggal 6 Juli 2025 pukul 12 WIB akan dilaksanakan salah satu rangkaian kegiatan dari Parhayon
yaitu seminar transformasi lansia dengan topik memperkuat nilai transformasi dalam diri lansia dan di tengah-tengah keluarga, gereja dan adat, bertempat di Gedung Serbaguna. Pasiahon kegiatan belajar mengajar katekisasi Sidi tahun 2025-2026 mulai di hari Sabtu pukul 12 mulai di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 pukul 10 naeng patupaudo kegiatan belajar mengajar Sidi tahun ajaran 2025-2026 maringanan di konsistori alani tapaingot may anak kota naung mendaftar asaro di hari Sabtu. Pasapuluhon kunjungan gerejawi Ina Debora di hari Sabtu satu hari Minggu tanggal 12 Juli 2025 Ina Debora HKW Mampang Perapatan naeng patupahon kunjungan gerejani tu HKBP Cirebon Distrik 18 Jabar Tengde Pina Botoho Matusudei Ina Debora asa madohoti kegiatan on dohot mendaftarhon diri melalui Nyonya Manulang Doris Borusimbolon nomor handphone terlampir tatangnya koma asa di bagasan hai pason borhat nasida dohot namulak tu Jakarta. Napa 10 sadahon pelatihan manang worship database dan penyeragaman laporan keuangan. Di hari Jumat 10 Juli 2025 pukul 10 tolu saat pukul 10 pitu naeng di Patupado pelatihan manang workshop database dohot penyeragaman laporan keuangan se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di HKBP Jatiwaringin. Kegiatan ini akan diikuti oleh Bendahara Huria dan Sekretaris Huria. Pasapulus Duahon, Bajar Gotilon dan Tahun Transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan Tahun Transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bazar terlampir dalam warta. Pasapulutuluhon laporan penerimaan sementara panitia Gotilon dan Tahun Transformasi pertanggal 4 Juli 2025 terlampir. Pasapulopaton ruas Namar Sahid tabuan ma di bagasan tangyata akar ruas Namar Sahid naung adong di wartata hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5. Pasaplimahon nama ulang tahun parhalado dohot truas pasahaton selamat ulang tahun truas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon songon naong adong di daftar ni wartata di dokata ni debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang ado amuraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 16 napa 10 pon nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon turuas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon songon na adong di warta di dokata ni debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8 na parpudi parhepengon terlampir akapeleon hamulateo dohot nasing naso jinaha dope di titingon taida ma diharota sacara na adong dihitabe songoni ma titing ni huriata di bagasan saminggon tuhat tama na madongani. Korsian lansia.
Yesus saluhutna diriki pasahat madu Yesus saluhutna ngaluki pasahat madu Yesus saluhutna ngaluki rohanang pambaen aku saluhutna tikiki pasahat madu Yesus saluhutna diriki pasahat madu Yesus saluhutna nguluki. Damai ni debatana sumburung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di minggu sadarion, ima natar surat di Galatia bidu onom, ayat 10 sada saat rodiat 10 alu. Galatia bidu onom ayat 10 sada sahat rodiat 10 lalu hujahahom ma di tonga-tonga tak. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Sude nariko roha dihasangapon ni perdagingon manosak-nosak kamu pasunaton asal unang taononna pangaleleon siala silang ni Kristus. Aigarina sida jauh dihiad dang diradoti patiki. Alai naing dohamu tarsunat di rohana sida, asa dipuji nasida dirina marhite siad daging muna. Alai dau ma sian ahu nama muji-muji diri, anggo sosiala silang ni Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite bana do tarsilang portibion diahu, jela ahu pe tarsilang do maradop portibion. Ay manang sian hajau diot dongan manang sian hasi pelebeguon, dang marhuai ikon natino pane baru do jala dame ma dohot asini roha tu salhut nama marangihun ruhu si songoni nang tu Israel ni debata dukoni unang mapola disusai agiai siahu ai hupa buat do akatad dan ibugang ni Yesus jedagiku didongani asini roha ni Tuhata Yesus Kristus motor dimuna alea kadongan amin. Ima sahatna molo hubereng tu sayap kanan pitor menyala berbaju merah akalan sia jadi molo didoakan aposo menyala bos kunina kan anggo memang bos do akalan sia di baga setikion pitor tadi do sian aka na ruas ni huria narak marminggu di baga setikion mar perdomuan me tu pareheon. Jadi nakimpe molo tapamanat amang dot inang na maridi lansia bohado adong do na hehe nasida dang dikatane atong alai dipangurdot ne kan alai dung lau memuncak to pit om herana songnom om mapuncak ni barita nauli nanang pasahaton nami tu hamuna dapat toma tuhani papitor semangat manasida jadi dalam rangka pesta pareonon di papatar nasida dona hehe di gogo nasida sina tari amang dot inang memang dang apala turun atutoru alai di parade magedung hape ko sekolah minggu dono engkan di parade masih gedung sekolah minggu demi pareonon ala dalam rangka pesta pareonon di patu pama seminar transformasi jadi mangangkati kursi doh bereng amang silalahi bah jaguni amanin narwako puang Roma kay ibu di foto ma di grup lansia nasoihan para dia kabunga isusuni makabunga jibaga dan nong jadi amang dot inang rohitan nong dapat indahnya dapat ilmunya ala nunga disonrap disok kita nuang do bapa sitopul di baga setikon motivator nasional lu amang inang
Jadi gudang dondong akka ilmu, maperdomut tu transformasi. Bahadu tu dung lansia, sumur dogogona aku sumur dua te. Ale yang gue baruan ikut terus to nakok ibana. Aku baruan ni ikut terus to manakok ibana di parngoduanon. Amang dut inang di tonga-tonga ni dalam rangka pesta parhioni di papatar nasida di nasida lam tu hehe nama partorjup hehe daido ina amang hehe na semangat na ale tong diingot unak si mangang katina nabel gabel gabe tong do ingoton usia de unang andong ala ni semangaton gabe adong na moru daido moru hahi pasan amang dut deinang turpuk di bagasan tikyon jami tahun ima gabe tinoppa nai baru gabe tinoppa nai baru jadi molo hata nai baru sudah itu kita pingin nai baru ate baju nai baru nian ayo baju baru tahi amang ina ido baju baru don baju baru do ima las nirohana sira baju baru molo rikok bo do ta jalo ale ta bayar ido te dang boy hamu majalo gratis kok bayar do jadi sudah itu lomor hanai baru holano tutu baunang amat tado inat tanai baru be ngacukup be nadongi ipe tahamalate om matu de bata ulau ne baru pe bagaji ne baru jabu ne baru tahala mohdo alai hai baruan sango dia do nanang pasahaton ni si Paulus tu hita di bagasan tikyon jadi hai baruan nai barui molo di bibeli adung di dalam dua rangka dalam dua pandangan ima hai baruon naso adokian gabi adong ima kreasi ex nihilo mencipta dari yang tidak ada menjadi ada alai adong mamuse hai baruoni nabar berasal sian naso na nong leling gabi ibaru jadi ngadokian ibana holano tutu na lelengi ikut di pe baru ibana alaniaha alai menuju tuha hat lamanek nado haporsion jadi pengaruh ni hai baruoni pengaruh ni hai baruan meninggal honda leling menuju tu hai baruoni laho panakok kon perngoluan partodion jadi dang atas usaha dirita sendiri jadi hai baruan na di pasahat jalan na di igil ni si Paulus tuhuria ke Galatia dia ada hai baruan na bersumber sia diri na sendiri alai ikut sia debatado turpukon ima gabe kritik do maradu pun huria nadong di huta Galatia aharona masa amang dut inang di tonga-tonga di huria Galatia ala berasal sia dua hom na berbeda latar belakang na berbeda na mendominasi di tonga-tonga di huria ima halak Kristen na Rosian halak Yahudi dot halak Kristen na Rosia duru ni halak Yahudi halak Kristen na Rosian halak Yahudi saya dipaingot-ingot dope taringot tradisi. Jadi dibuat nasida dona, dibereng nasida do haluauni, didok haluauni ima molo mangolu, molo marsunat. Molo diulahon ruhut-ruhut ni haja hudioni. Hape halak Kristen narosia duru ni Yahudi dang apala marsunat de nasida. Alenung ngamat jaluk padidion di bagasan toddi. Goarni di bata ama anak doktor di perbadia. Hidup benak gabi adong ma parbulat-bulaton adong ma disi akan hurang denggan Roma si Paulus di bagasan tikyon dikritik ma ala ditiki didok halak Yahudi naros halak Kristen narosya Yahudi ikom marsunat do hape gabi ditogu dona tu pamikirion doho tu napabur nang diri jadi ketika mereka mengajak orang untuk bersunat otomatis ni nanasida gabe panakokon goarni halak Yahudi Kristen. Jadi mereka menjadi dipuji-puji orang jala bahkan amang dot deina disi dipaingot nasida di ayat 10 tolui didok aigari nasida Yahudian dang diladoti patiki alaina kamu do tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhite sia daging munah. Jadi gabe hera korbado halak Kristen nasian naduru sia duru ni halak Yahudi ala molo disunat nasida otomatis pamujioni tu halak Kristen nasian Yahudi do
Hidup benaro masih Paulus amang dot inang hai baruoni dang berdasarkan aturan-aturan, dang berdasarkan tradisi, dang berdasarkan pengalaman-pengalaman. Alayomma ina, omma turpuk di bagasan tikyom. Atau dibuang mahitan nuang mangatusi turpukon amang dot inang gabe tinopanay baru mahita. Atau buhado hita asa gabe tinopanay baru. Marite turpuk di bagasan tikyon na parjolo di paingot do hita hai baruoni dang rosia dirita alay siad debatado. Jadi transformasi sesungguhnya tidak berasal dari diri kita, tetapi itu adalah pemberian Allah. Jala sedia sian hatani debata. Jadi dia sada saplu sada di dok tadahamu mabalgani surat ni tangakku. Jadi di surat ni si Paulus ima surat parmahanion tuhuria Korintus paingoton tuhatani debatado. Jadi pembaharuan sejati itu berasal dari Allah. Nuangkan amang dot inang seolo hitamba bigi taringot tu hidup baru. Al hidup baru na songon dia di papatar, tidak merokok, tidak makan yang berbau darah. Hidup baru yang seperti apa? Hidup baru yang adong maka subang-subang na. Anggui usahat tadui. Boy du hita dang marisap. Boy. Jalan molo boy dang unang pola marisap alanya hobar tu kesehatan. Alai molo halani na marisap do gabi baru hita hola fisik do. Holan taringo tu kesehatan do. Ale pembaharuan sejati ima molo marujahat Tuhan di debata laho membentuk kita gabi halak nama jalo dirita natinopan di debata nama jalo haluau sia debata jalo mengulu hobar Tuhan di debata. Jadi pembaharuan itu bukan berasal dari diri kita dan usaha tamanang gogotai alehatan di debata do. Hidup baina ciptaan baru bukan tentang pencitraan. Jadi ciptaan baru mau tado nggak berjubi Allah dan masalah pencitraan justru mulu berjudang pawobonna. Ale patudu hononna dona haburjonna nang peso di pawibana burjudo ibana manang nada. Di paingot to hitam amang dot inang halak na mangulu sian hatani debata ikon berbeda do ibana sian halak na so mangulu sian hatani debata. Jala ikon suat di bagasan dirin ibana dang songon emena masak di gagar ursa. Ina masa ima diula. Dan terpengaruh ibana di akap pengaruh-pengaruh manang tradisi-tradisi na berlaku di tonga-tongana. Manang di humaliangna. Justru keberani do ibana tampil beda, percaya diri dia karena dia memiliki Kristus dalam kehidupannya. Iko berani do ibana tampil beda nang pehalak nasing berbeda tu ibana. Jadi di takubo tamang dot inang di bagasan saminggon molo binuka media sosial haruar ma disi taringo tu dua adong mengadati disi inata parjolo do inata paduahon. Jadi disukum keluarga dekat bahasa diulah hosoni dina. Alai anggo padok ni keluarga ala narap sahata duhami. Ala gudang do nambang kritik secara adat tidak benar. Pitor dilului do sedo nama padita nama masu-masui bahasa diulahoni alia lus di keluarga amang dot inang miris sebagai orang Kristen kita bahasa gidok sonon ala nunga sada rohanami jala di bagasan holong do lapatan na di bagasan holong ima ala dang marbadai do ali dang dibereng hobar di tuhatan di debata mang nadang babak kedido ai boy du raphudul halaki di sina dua di ingana pertiga-tiga nih rak marskater nina tang apa lo wotu song de marskater ali harajudi do ya de ima rak marskater do nasi de nina jadi atong apakah holongi taringo tu na peting dame dang adong perbedaan nang pemaralo tu hatani debata daong hai baruoni ikoti gordui jala lam godat kita mabigi hatani debata sasitong amang dot inang lam baru dong godutta dang murah-murah hita muruk anggo muruk boy do tahe
babu ido are Holanda unang Holanda buruk-buruk kan melorok kana poso Holanda mareteletel domon ina kan Holanda terus ujung darang nyama berija budina kan anggo buruk boido ale unak Holanda buruk-buruk terus kan ai sipata memang dana dijabu salah hudul salah jongjong hudul salah ai satok kedopi hudul Holanda hempot do ni na makna kan jongjong salah ai mada ai Holland la sarong distraha munina salah hudul salah jongjong na bodo song ni ale dio hai baruoni amang dut inang mololam godak kita mabegi hatani debata sasitongna nungalam ibaruhita marparbue di bagasan parnguluatta dang holanna asal haruar hata Aisyah senyum TP di botojol madona tulis manang nadang deido siap pamereng TP di botojol madona na tulus manadang nadang ai bodo di bereng ibale Holanda sabi-sabi pamereng na di bereng sagijang satu toro kiri tu kanan boy di panok noti sasudi justru molo ngata begi hata ni debata ido mangaraho kita lama jalo dongata di hauranganna jala pengotong dang di bagasan muruk-muruk halak na mabegi hata ni debata ibarudui nang maraduk podongan na jolma na matua tu suduk na poso amang dot de inang hujahau majo di Titus 2 ayat 3:5 di dok songonia kaparopuan na tua-tua marparangi na tamadi na badiai unang panihas-nihasi unang hatagiat di anggur akasi podahon na denggama jadi dido akan na tua-tua berarti ala gumudang mabiki hatan di debata ada ido tong ngamulai majahatan di debata gumudang umurna la majahatan di debata aka sudut no poso pe iko mabigido ala odo do nga bertentangan na poso do sudut na batua ala dido na poso enga wotoi enga dong hujahai ai sipata kan guru ni akan poso Google nama baru chat GPT ina manuaeng guruna ai ya molo na tua-tua ngasai dok jang jamamu benwaeng nina HP record do alania nung ngagumurang na sida mabegi hatan di debata jadi poda na pe iko si holdor hat tamang dohit inang majalo poda hitasen akan na tua-tua imak kapoda nauli do na denggan jala na palabokon ate-ate didok dia limay nahing ma apa-apon na sida akka perempuan na poso maka holongi sinoduk na dohot anak kona artinya orang yang sudah banyak mendengar firman adalah justru mereka banyak berbuah manis dalam kehidupannya. Jadi buah amang dot inang ai nga ringgas maddohoti ibadah YouTube, ringgas tu gereja, ringgas majah Bibel. HP dangadong perbuena na mawame. Tong dui kumula kita tu hatan di debata. Molo ta begi hatan di debata unang holam mabegi ale kodohot do mangulah hosanina. Jadi dia arah duhita boha duhita merparbue di bagasan ngoluta kita bisa menjadi tampil beda bukan karena gaya luar kita tetapi karena ada dari dalam yang sudah diperbaharui oleh firman Tuhan. Hidup benna di bagasan tikyon marhite turpukon molo apala di suraton si Paulus pe tuhuria Galatia do surat ni tangan nabalga laho makkehei nasida paingoton nasida dang masalah tradisi, dang masalah kebiasaan untuk menjadi orang yang dibaharui, tetapi oleh karena firman Tuhanlah. Ima mendugu kita mangdot inang asagabi tinopanay baru hita salutna. Na paduahon marhiti hata ni debata di bagasan tikyon didok si Paulus nama bek kita ibaru ima silang ni Kristus do. Silang ni Kristus. Silang ni Kristus taringo tuahadui di silang ni Kristus mahita mabalokon naliling imadusai jala majalo haluaw na baru di bagasan Kristus ala pardusa duhita ala ni dosa tedo uban narode bata marhitenak na Tuhan Yesus Kristus dipasai may sudi di parsilangani mate hehe mabon hebaru tuhita salutna amang dot inang napaingot to kita salutna silangido haluau dihita di bagasa silangido na utang ta di salesehon jala di bagasan to di parbadia
dapotan hai barua kita. Molo tengok do barita ni si Nikodemus na di Yohanes telui. Bahwa Nikodemus tidak harus lahir kembali atau masuk ke rahim ibunya. Tetapi yang perlu adalah dia menerima Roh Kudus di dalam kehidupannya, di dalam dirinya, maka dia memperoleh lahir baru. Om manuang pengoto kita salgutna Kristus membuat kita marhite silang nai maboto taringot tu haluan jala dapotan haluan jala los ima buat kita amang dot inang tungolu na manotong ima tungolu nata pa ima di harajon na napa duholoni. Di sunggul hotu hita bahwa selama kita tidak menerima dan percaya kepada Kristus dan salibnya, kita tidak dapat menerima keselamatan. Atau di pebar hita di bagasan todii di natajalo hasesan di dosa unang bemulak tu dosa nasarupa. Nunga disaleseho Yesus disilangi. Alani ikot ta selesai hodo dosa ta di masa lalu. Ay molo adong dope amang dot inang pengalaman pahit do dosa-dosa masa lalu ta buah-buan tengok mamang dot inang dang bohi ta marlas ni roha. Molo seta hukupi dope kesalahan ni dongata denda pita tengok mamang dot inang dang bohi ta terbuka bersukacita semangat dalam hidup kita. Alaniaha dosa itu memiliki ekor. Ketika ada di dalam diri kita, kita akan diikuti dan membuat kita serba salah, tidak mampu menerima diri kita dengan nyaman, tidak mampu menerima orang lain. Dan kita tidak akan pernah dapat melihat hal-hal yang lebih indah. Alaniaha, ala jujuk duhitan nong mempersalahkan diri kita sendiri. Hai baru ni dang usahata, dang masalah tradisi. Dan bukan masalah ketetapan seperti yang dikatakan oleh orang Yahudi. Tetapi pembaharuan itu diberikan kepada semua orang yang adalah anugerah Allah. Si lehon ni debatadui, asinirohan ni debatadui. Nama baik kita talup amang dot inang jongjong nangpe di tonga-tonga ni hagaliut tahita. Jalalos ido mangaliut tuita habaranion di bagasan perngoluata mabuan silang ni Kristus. Adi dok si Paulus amang dot inang di Galatia onomon. Di dok ibana di bagasan tikyon. Alai do masyanahu memuji diri anggo sosiala silang ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tarsilang portibio diau. Jala ahu pe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajaudio dongan manang sian hasi pelebegun dang mahuai ikon nation panai baru do. Jadi di rajum ibana do ala nunga di jalo ibana silang ni Kristus jalo ibana pe ikon olo do tarsilang maradopon portibion manuhut silang ai amang dot inang kehidupan Paulus ditiki so ditakup Kristus ibana ai dahala na luar biasa do. Dia adalah orang yang pintar. Nama halo di mana? Panglima do ibana. Ale di do ibana do dung ditakup Kristus ibana dibuan ibana do bugang alani Kristus di pamatang ni ibana. Marsahi pe ibana alani Kristus alana marbarita nauli dibuan ibana doi. Alania alanunga prosia ibana napuna ni Kristus do ibana. Alani hot do ibana di haprosionna nang pedapota bugang ibana nang pedapotan pangalayahon ibana dang masalah alana manuhuk silang do ibana disi. Imana mangarah kita amang do inang. Hai baruoni asini rohani de batadui nang tajalo marsihite silang ni Kristus nama kokop pita jol mapardosa. Napatuluhon naparpudi marhiti hata ni de batadi bagasan tikyon. Dia rahom mahita dilehon de batado jaminan paddonganyonna dihita dina madalani ngolutta. Di ayat 10 didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus matod dimuna ale akadongan. Didongani berarti rabdoh tita dina mengadupi hamolok kita, dina mengadupi perkarijuat tahita, dina mengadupi pergumulat tahita, dilehod do tuhita di bagasan tikyon, ali amang dot inang didok ikot tigor, diadopan di Tuhani, didongani asini rohan di Tuhatta Yesus Kristus.
Jadi molota kajahan naking episteli ima na pinasahat ni si Yesaya na lahu menguatkan orang-orang yang terbuang di Babel kepada bangsa Israel. Didok detu nasida amang dot inang. Didideng-dideng manusu tu debata. Mahapan nasida. Los idu tu hita amang dot inang. Jaminan na nilon di debata tu hita bahwa hidup kita berkecukupan. Tabayak komal sohon poso-poso. Molo poso-poso asa mangulu ibana ikon nadapotan susu natamasian inong nado. Molo sahalak, molo sada poso-poso amang dot inang pangalahona, molo manarus ibana bohinei say dopak ketiak nio makna do. Daido jenang pebau pe ketiak nio makna nang songo dia pirasani alai lomo dorhana ala disidu ibana nyaman. Mahapan ibana. Allah di botu ibana donatoras nei pasti memberikan yang terbaik. Jadi molo didok si Yesaya di dideng-dideng debatanina. Tabo to do tahe di dideng-dideng. Molo mangabing poso-poso na baru tubuh, kadang boy langsung si majujung na tua baranaon. Dang boy langsung diangkat ibadaw. Aliko di bada buti. Mad dideng-dideng. Buasa di dideng-dideng. Ala naso tenang do poso-poso ikan. Dang nyaman ibana. Romo makna asa nyaman di dideng-dideng ma. Hidup ben na dong ede kan. Molo hingot do sudi lo jani dainangi dia pau dia bingau dideng didok tuau nina kan lapatenakon ibana do jaminan na nilon ni debata didongani hita dideng dileo do tu hita asupan gizi yang terbaik songon sahala ina na manusu tu yanakon na nama dideng na mangalehon kenyamanan tu yanakon na songoni do debata. Ala debata sadiri do marjaji tu hita amang dot inang. Didongani asini rohani debata. Didongani asini rohani debata. Ima laho mabua kita di bagasan perngulata. Na berkompetisi pehita. Na bersaing pehita. Na mangalului ulaut ta pehita. Manang bahkan amang dot inang dina manuhuk silak kita nuaeng. Dakku boto amang dot inang ang hasilang na tatuhuk di bagasan tikon. Di mana kita harus berkorban, dan bahkan mungkin ada yang harus menangis demi memperjuangkan pekerjaannya, demi memperjuangkan dia tetap benar ketika dia harus bekerja, ketika dia harus berjuang, ketika pekerjaan semakin sulit, anak neko mangan, anak neko sekolah, anak neko melanjut, alai margugu ibana, alai martangi yang ibana. Ingot mamang dot inang didongani asini rohani debata didideng do hita. Holanot tutu amang dot inang nadia holongan di bagasan Yesus Kristus. Terkadang kita lebih mengandalkan diri kita. Ido na dipatu ido na masa di tongani bangsa Israel. Holat didok mulak matu sian habuangan tu Jerusalem. Saat na sira tu Jerusalem dibereng ma Jerusalem marok sodo. Dia dolas ni rohai. Dia doa sini rohani debata. Mereka ragu karena mereka memikirkan tentang apa yang mereka lihat, bukan tentang anugerah Allah. Mari kita melihat bukan hanya apa yang ada di hadapan kita. Aliko berengot tadwi. Alerikot amang dot inang. Taingot adong do debata. Jaminan nanilehon di debata do tuhi tahun saluhutna amang dot inang. Asini roha didongani asini roha di debata. Molo didongani asini rohani debata, beganggu ni rohatta, maragu ni rohatta. Maka berjuanglah amang dan inang dalam kehidupan. Molo nungata jalo asini rohani debata amang dot inang, mamuse marlas ni roha mahita. Mardami mahita jala di bagasan parngoluatta ganup tiki dicongan di bagas tapi mardami mahita. Alani unang doko kamu amang dot inang molo saat tamu dijabu dan adong damai di bagas nami. Damai hadir melalui hita do. Lasni rohai hadir melewat hita do. Unang tapaksa yana kota amatta manang inatta mabedengga sudi. Hita pe ikodoh do mabedengga. Di pasu-pasu di batama hita gabe ibaru di bagasan Kristus alanung ngasesa dosatta jala dilehon jaminat hita. Didongani asini rohani debatado hita sadarion rodi saling lelingna. Amin martang yang mahita.
Alia manami na di Banua Gicang moliate dot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di haulongan ni roham na somarna sudah di ngolunami. Moliate mamang na basa molo di palaso hami di bagasan saminggom mula ulaun jala di palaso hami pajupa dohot dengan saha porsion di bagas coroon mendapat gogone baru hami marhite dinami tangiang dohot jamita. Saya pasu-pasu masuk di ruas di huriam di tonga-tonga di pergulan nasi da siganu pari. Gudang Tuhan hamolon, gudang ilu-ilu. Gudang Tuhan nama benasi da busi saun ragu mengadopi perngoluanon di tonga-tonga ni kapacarian nabui menurun jala di tonga-tonga ni aka perngoluan maradopot dengan saulau di kantor marang di inganan perkerejuan sipata bui maben gale alai jamita di bagasan tikyom ma patoguhon ruas di huriam. Pasu-pasu ma akadak danak ibu-ibu magudang di bagasan asidot tolong ni roham dosia sahit gabi anak ni naburju jala soloya jarna sida suang songoni amang na basa dia ka ruas ni huriam na masihol di anakon saya leho matuhan leo di nasida habengeto pai mahosa dia kana masihol di rokap saya ho mangaleho di tikina Tuhan nang di akana marsait ruas ni huriam di bagasan tikion na adong na di rumah sakit na sida jala adong na rawat jalan pemulihan homo Tuhan de bata mamasu-masu ruasmu adong walu halak sai totong papirto di nasida molo ikon ganu tikki tu rumah sakit majalo pangobation pasu-pasu na pinangan nasida obat dok si panganon na huwag kami nang ruas ni huriam namar ulang tahun di bagasan saminggon adong sapul sada halak sai tabailas ni roh nasida dohot rasa syukur melimpah dalam Kristus karena Tuhan sudah memberikan kesempatan untuk mereka untuk berlomba kembali hidup dalam kehidupan yang Tuhan berikan kepada mereka. Pasu-pasu ma las ni rohana sida Tuhan. Huwag kami nang ruas ni huriam namar ulang tahun pernikahan di bagasan saminggon adong 5 keluarga saya lampahot maholong ni roha di tongan ni bagas nasida. Rap pudolok tutoruan nasida molotung adong na manigay akatot dinahodar nalaw manigay mamotsa parsaripur nasida sayo mo Tuhan di bata pangalualuan jala ojah di nasida. Huwag kami ma di bagasan tikyon las ni rohan ni ruas ni huriam ima di parsorang ni sada danak bawa di tonga ni keluarga rogate silitonga Claudia boru silalahi saya beri magodang madak danaki tu sehat na menanami nong madalani pasca persalinan saya totong marlas ni rohana sida huwag kami ma nang las ni rohanami di sadarion ima di yanakomu Graciela Glorianda Borusaragi na mendaftar gabi ruas ni huriam nang dot rap dot tami marsaur say pasu-pasu ma yanakomon na totong satia ibana di ulon na jalanang las rohana rap maka tidak ko dengan basam mariti kaperpunguan di tongani puriaon huwag kami ma nang di bagasan tikyon ulaun na pinatupan ni lansia seksi lansia dalam rangka pesta parheon ima seminar transformasi na binuaton ni Bapak Saud Sitopul saya tulus matuhan merdalan las marohani sudi lansia jalahami akan apa sidohot mendapat ilmu ne baru nabui manggorahami Tuhan debata gabe pasu-pasu hami tu akan umaliang pasu-pasu manang Bapak Saud Sitompul pasu-pasu mas Tuhan sudi kalansia di semangat nasida nang pelam gali pamatang gogo nasida alai di petuduhon nasida do kerjasama nama cayuli marsyurupan nasida jala masih bete-betan nasida memberikan yang terbaik di tonga-tonga ni hagalion ne selam tabay makalas ni roha Tuhan huwag kami ma nang di bagasan tikyon amang nabasa sudi ulaun kategorial saya dohot pertanyaan di wik saya patulus ma Tuhan na dihubasan ya kaparhalado na niuluan amang pardita resort paso-paso ma sudi kapakobasion na mardalan sa mingguon mauliate mamang nabasa hupa gonggopo kami mangulunami tuho paso-paso nang sudi pamaret tanami anggiat marture nasida dia pakobasion nasida mabiar tuho nasida asa totong adong keamanan
keadilan, kesejahteraan di luar Indonesia. Mulai ate mamang na basa saya sama dosa nami asa tung tamah gawe anakon mangasawan Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amin. Talas sumahatan ni debata marhiti na marid dehita huhut pasahat pilihan. Tunggu situ ulanganmu atau di masa tua Tuhan yang adem betiki warna lembang tahe olubi baik diruang tukang sabatu pamai alani Tuhani semakirim balas na Tuhan di batangmu manidanani ulangi marang na adong parbuhi alam magdasaran itu atai romahos las manarami sa taingo tukang atani Tuhani mangarahon jol matutuhani say patupamay alani Tuhani sumakirim balas na Tuhan di batado manidanani ulami manang na adong parbueni alani buan masundang natiuri buan mahatani Tuhani sa urupin na bogos na mardangoli asarotu Jesus suhutahi say patupamay alani Tuhani sumakirim balas na Tuhan di batado manidanani ulami manang na adong parbueni tugodang situtu
tatanya koma peliata, ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhut sileho leo nadinggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilohomi tuhami, pilihan nami tuho, saya jalo mei gabi uap na husus di jelum, pasu-pasu mei jala ramoti, asahu parasya kami pilihanon, pati bulhon harajon muri tonga-tongan hiuriam, dohot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadami godang ni seleho-lehom itu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, saya pinar badia magwarmu, saya rumah harajonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Munak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutor di munabi.